Aleya, ti mini a zaa n-laɣim kana kpe. Ti ku tooi chaŋ ka chɛ a. Ti mini a zaa n-kana. Ti mini a n-lan yɛn doli kuli. A bee n-koli kpe. Ti ku tooi kuli ka chɛ a. Zaŋmiya soli. Kpaŋ a maŋa kpaŋsi a kɔba ni. chandi ŋɔ labisimiya ba na ni alaafee. Ya ŋɔ buɣa m-ba ni o buɣa. Ya ŋɔ tiŋgbana ni labisi bihi ŋɔ na ni alaafee. Chɛ ka bɛ nya bɛ ni bɔri shɛli ŋɔ labina ni alaafee. Ka ti nini maa ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka yaɣiri la. Yaannim buɣa, man deeya Naawuni ni labisi na ni alaafee. A mi ni ti gba kula n-galibu ŋɔ. Lihima ti niriba ayi kpɛna maa ka di ti nyɛ ti niriba ayi n-yɛn kpalim ka ti na bi yo nimaani. Abba, wahala bɔɣu ti bi di ka na kuli bi paara. Ti ku zaŋ ti suhu n-ti Naawuni yaa ka ʒini n-vuhi ka lee kpi ka mi ni ti vuhiya ka kpi. Di so ni ti di wahala ŋɔ maa nti lan kpi pahi di zuɣu. Ka chɛ n-ku mi ni bɛ maa ti yo bee n-niŋ. Ti di wahala maa pam. A biɛhim la a yaannima. Ka n ni bi biɛhim ba, lihim ti ni kpɛna mɔɣu ŋɔ nti di wahala shɛli. To, a yi chani chandi ka bi paai, a bi yɛri ni di gu. A wumya, Naawuni yiko ni o nam polo, ti yaannim dahilibarika. Ti yɛn chaŋmi nti di nasara n-kuna. Dinzuɣu a ni yɛri shɛm ŋɔ maa, di ŋmanila kaman dee a biɛhila a yaannima. Di yɛrila. N gba bi yurimi, bambala maa bi lan bala. Ti yɛn chaŋla tiŋ maa ni nti deei tim maa. Bɛ yaannim maa ni zaa. Dinzuɣu ti tuɣiri. M paɣa. Mbo, di wumya bɛ o. Ya di wumya bɛ o. Di pa wumli wahala ka yi tiri ma. Ya ti pa wumli wahala ka yi tiri ma. N yaansi, ma yi kpɛri maa na, yi nya paɣisara ayi ban ʒiya maa bee o? Yi ni lan paarila kpe, yi nya paɣisar so ŋun ʒi yaɣili maa bee o? N yɛli nɛma maa kpee maa, yi ni daa kanna ka bɛ daa pooli o. So yi kpuɣi napɔŋ n-kanna yɛn ka ʒiɛyili, ka pooli soli ni, ka bi tooi mi doo. Mani n-nyɛ ŋun chani ti zaŋd o na nti niŋdi kpe, ka o vuhi. Yi ni lan leei yi nudirigu polo maa, yi bi nya paɣisaribila so ŋun ʒiya maa. Yuun kɔbishii ni pihinu nyaaŋa, lala barina maa daa na mi n-tum. Di ni chɛ ka o ti be kpe. Ŋun mi n-daa nyɛ ŋun tum li tuuli, di ni chɛ ka o gba be kpe maa. Pɔi ka n ti yɛn tin ya tilaa maa, shee ka yi yɛli yi ni niŋ shɛm nti birigi zaligu maa ka kanna yɛn ka ʒiɛyim maa. Shee ka yi yɛli li tila paɣisaribila so ŋun ʒi yi nudirigu polo maa. Pɔi ka ti naan nya lala birigimsim shɛli yi ni birigi ka kanna yɛn ka ʒiɛyim maa, ka yi naan nya tilaa maa polo. Lansa, kpaŋ a maŋ pam ka ti sa chaŋ ti puhim piriba, ka che di yuya pam ka ti chaŋ ti puhim. A shiri kuli ni mali a piriba ka bi chaŋ ti puhim. A ni bi puhiri maa di yɛn ŋmanila kaman ti baɣa kali o ni. Kaman di ŋmanila kaman a ba ni su tiŋgbani maa yi tamla o yɛla, a nya laabo. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka ti sa chaŋ ti puhi, a nya laabo. Lansa. Ka daa lahi ma ni yɛla yɛtɔɣa gbaliŋ maa zaaha, nyin bi wum li. Wula? Lansa wula? Bulee muɣisa. Zuŋɔ daba ayi n-ku kpahindami, a ka suhupiɛlli kaman a mina ni ku chana. A bi lan diri fiila garigari ma, a ku lan yɛli yɛtɔɣ shɛli lan sa n tuma la taali. Yi tuma taali a yɛri ma mi, dama man bi lan baŋ a yɛla maa soli. Di ŋmanila a lan je ni a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. Yɛlimaŋli, a bi tum ma taali shɛli. Ka wula? Bɛ lee muɣisa? Yɛtɔɣ shɛli din muɣisi n-nyɛla mali bɛ yɛla yɛtɔɣa. Yɛlimaŋli zuŋɔ daba ayi ka o ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-ku she ma ka m bi baŋ di soli. Yɛtɔɣa bɔ lee bɔŋɔ? Kpɛŋɔ maa maŋmaŋa mi ka n ni ʒiya ŋɔ ka pa ni ka li ti gbaai doo n-zaŋ ti ma n ku tooi baŋ doo. Lala n-nyɛ o. Yɛlimaŋli ka m mali bi yɛra. Zuŋɔ dabaayi ka o bɔri ni n zaŋ m maŋ ti o. La ka ŋɔ mi ma ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Ah, ka daa ŋɔ zuɣu ka a ʒiya zaŋ li bɔbi a maŋ maa. Ma ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Ai, ŋɔ ŋɔ yaa ka daa tɛhi ni kaman a tɛhirimi kaman kali maa ku gbaag o taai. Ŋɔ ŋuni yaa di kpaŋsirila yurilim din yɛn niŋ ka o baŋ ni kaman a bɔr o, a nya laabo. Dini n-chɛ ka o yɛla laa maa, din mi n-shiri nyɛ li. Di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli. Kam ni chɛ. Wato a bɔrimi ni n zaŋ m maŋ ti o bee ka lahi ka a wuhi ma? Ma ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li din yɛn wuhi ni kaman a min o bɔri taba. Di zuɣu ka man yɛla laa maa, To ka a yi baŋ ni a ku zaŋ a maŋ ti o yaa, ka yi yi tab yɛla ni, di ŋuna a je o maa. Lɛsa a nya bɔri ni a niŋ binshɛɣu maa, yom ka a zo n-yi din ni. Yɛl yom ka a zo n-yi din ni. A yi buɣisi ni a niŋ lala bini maa, a kani ŋɔ zaa yi kani ni bɔri ni baŋsa shɛm yi ŋɔ tiŋgbana bi saɣi li. Yi ŋɔ buɣa bi saɣi li, a yi bi zo yi din ni, a mini ya ŋɔ zaa yi kani. Mira! Mira! Ni pa ʒiya ŋɔ m bi lahi mi ni zali luɣ shɛli dama m be mali bi yɛri ni shee ka n zaŋ m maŋ ti o. M ba mi yɛri ma Ni m miri ka m pa ti baŋ doo, shee lan doo kuni ni dali. Ka m mi yi baŋ doo, m mi din yɛn ti bahi ni ma shɛm. Dini ka m be mali bi yɛri mi yɛli ni n yi bi zaŋ m maŋ ti o, o ni chɛ ma. M mi suhu yu o pam, to pumpɔŋɔ n lee zaŋmila m maŋ ti o bee n di zaŋ ti o? N ku zaŋ m maŋ ti o. Ka n zaŋ m maŋ ti o, ka n yi niŋ lala, m mi din yɛn ti bahi ni ma shɛm, ka n yi bi niŋ lala, ka o yi chɛ ma, n ni zaŋ m maŋ ti o. Hey Lɛnsa, wula ka n sa yɛra? Miri ka a ba ti buɣisi di ti buɣisi, yaa di ti buɣisi, di ti buɣisi yee. N-ŋɔni, ka pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ? N dii baŋ ni a ni saɣi ti ma, tɔ! A mi yi ku saɣi ka a chaŋ a chandi ka n chaŋ n chandi. N saɣi. A niŋ wula? N saɣi. Lazza! faham. Ee, ni bɔla maa n yɛn ʒi a suhu ka ya alaafee ka alaafee ni daa nya ni bɛ lansa nyɛri shɛli maa to maa mi wum ya ŋɔ dabisa ŋɔ ni damli shɛli din dam ni zilisa n zilisa to di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din mi mondi maa di yi polo ka din dee nyɛla a nuu bela din ni bɛ ŋmaa zuɣu. To di zuɣu ti tuya ni n chɛ ka bɛ baŋ n darigi lansa tibili. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di lahi ka buchi n-ti tiŋgbani ŋɔ. Man dini nyɛla zuŋɔ bo ba shee n naam maa. A ŋɔ a ni tum tuun shɛli ŋɔ maa tuuni m-bala eh? A saɣim ti ya ŋɔ tiŋgbana ka tum a maŋ chuuta m-pahi. Man ni daa lihira neen shɛli naanzuɣu a ti ka a ti ka lala nini maa ni. A bo a lɔbu din bi tum bahi ti tiŋgbani ŋɔ ni. A ba, nyama saa ku lan mi. Eh, nir ku lan ko n-nya kum yɛn ku ti, fara yɛn ku ti, ka dɔriti yɛm nyin zaɣ gaŋ ŋɔ kɔŋko. A zuɣu biɛɣu n-tahi li na. Bebo, n lan tom niŋ chuuta maa n-niŋ di tabili a maŋa, dama man bi nya m bi nya tiŋgbani ŋɔ ni do so a lan lan nya. A nyɛ bee o? Tuuni m-bɔŋɔ ka a tum n-dihi mani ŋɔ ʒi n-tabili a bi siɣi ma. A bi siɣi ma, a yi di siɣi ma, a naan deegi n tumtumsa bɛ ni yɛli ni zab bi dɔɣiri zabi zuɣu. Lala zaɣiti shɛli ni daa bɔri ni a zani maa, lala zaa ka n zaya ka daa taɣira n-taɣira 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 ka a ti bi lihi taɣibu maa ka di nyɛ shɛli ka a ti bi deei li tum tuma ka a ti bi deei li tum tuma amaa din ŋmana din ŋmana a ni di fi shɛli ŋɔ a ni di fi shɛli ŋɔ din ŋmana ban daa suhuri bi ni di tabili ma bɛ yɛli ni baa yi be daa ni o biɛri mo yaɣiya lansa biɛri mo yaɣiya. Naawuni zuɣu ti ma biɛrim pam ti yaɣa yi lihili yi lihili ni di yɛn diri maŋ shɛm mini mo yi di yɛn gbaagi ka n di yɛn di maŋ pa n napaɣ talima zuɣu abba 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 n daa kuli yɛrimi di pala n daa bi yɛrimi di pala ni mi ma bia ka bi yɛro din bi tula n yɛrimi abba ka di sari ka a bɔri di sari ka a bɔri ka ti saɣindi a maŋ bahiri ti ŋɔ di sari ka a bɔra to di ŋmana di ŋmana gbubili gbubili di ŋmana amaa n bo lihiri shɛli tima yi ŋɔ n bo tu shɛli tima yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ŋɔ wai di saɣaya di saɣaya ku yɛli zaa na waa ka baŋ ni nyɛ ninvuɣu so amaa Dagbaŋ mi yɛlimi ni baari timdi o bia paari kɔbili di pɔhim ka a niŋ ŋɔ maa di pɔhim ti ka a nyɛ ŋɔ maa. Yɛltɔɣa kara muɣisi ma bia ka n yina ti chani gindi maa. Binshɛŋa din kuli niŋdi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni maa, di ko yɛla muɣisi ma. Yiɣisima, yiɣisi zani. A bi nya din kuli niŋdi maa zaa, ka ti ʒiya ti zaa nya vihi ŋmɛrila salim. Ka di mi ʒiya ŋɔ maa ni shihi ti nya bipuɣinsi ban ʒi dabba ka bɛ kpe yɔɣu ni nti bo ti yaanima maa so ʒim na ka di ti mali tiŋgbana. Bia, chaŋ zaŋli muɣisi m maŋa. Yaɣa ti yɛn nyɛ bipuɣinsi ban ʒi dabba maa ka ti lahi nya ba ka bɛ yɛn chaŋ ka m bia ka bɛ ni ka a ŋahi ba bia ka bɛ ni kpariŋ ŋɔ a chandi kani Tinim mi m-boli a bini maa biri ya ŋɔ tiŋgbani ni. Di ko n-nyɛ m muɣisigu. Maa nam deei suhu. Ami. Maa ni chaŋ. Eh? Di ni chaŋ. A ʒi doo? Eh, ma. A dihi tabili? Ka Naawuni yiɣisim ti bɛ shɛli din sa yɛn neei ŋɔ. San zaŋ a chaŋ ti gbibila alahiba ka o kpe yɔɣu maa ni m-boli na nti faai ti bahi ya ŋɔ tiŋgbani ni. A niŋ alibarika niŋ a ni. Kpɛm ti dɔni. A mi yɛtɔɣ shɛli din gɔri gindi ya ŋɔ maa, wula ka a lee lihiri li? Yɛtɔɣa din lee gɔri gindi? Yɛtɔɣa bɛn bi gɔri gindi ya ŋɔ. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ni paɣa ŋun kam mali pua, o ku lan dɔɣi ni alaafee. Ka a nya ni ʒiya ʒe shɛli ŋɔ maa, ka ku bi yɛri shɛli. A ni bi yɛri shɛli maa, yaɣiri ti yɛn di n-gbi. Niŋmi suɣilo. Naawuni so ti ni pun suhi ka o ti ti ŋɔ maa, ti ni lan suhi lala naa maa ka o ku ti. Man bi jɛmdi di naba ni, a ni nya li. Zuŋ suɣilo. Naawuni shiiga ni alaafee di chɛ ka dabiɛm be Naawuni di chɛ a ni gɔbu. Dabiɛm ku tooi bi mali ma. Di zuɣu ka Dagbaŋ bi yɛra ni di paai ma n-gari zaŋ ma bahi. Bɛ ku yɛn yɛm ni di ku niŋ, di ku niŋ, ka di ti niŋ. To, ni zaŋ ya kana kpe maa, kpe ŋɔ ka n yɛn zali ya, ka tiɣisi ya ka yi kpe mɔɣu maa. N mi ni mali lahibali shɛli ni n-tin ya, Dagbaŋkpamba ŋahi bɛ ŋahili ni biŋkɔb so ŋun gur o ko ŋun ka kundiŋgbaara. Yi yi chani chandi maa, yin chili ka yi naŋgbana kpa taba. Kaafin ka yi yɛn chaŋ, yi yɛn bola yi toondan tin ya. Yin chana, o yi yɛli shɛli kam.